lamsogo takok tai bokok songno ani YouTube channel was jeng tini nailai yunai tini ni newspaper rojak mane rawan ni price no je RSS 4 te RSS 5 ni price ingkai tini ingka 12 tarik 9 Mac 2024 ingkai o tini ni din ni je newspaper rojak mani ingka RSS 4 te RSS 5 ni ingkai chini local ni price by miliasi ge faidi tabok newspaper ro nailai unai omongka tini ni newspaper 12 tarik 9 Mac 2024 ni tini ni rubber ni price rojak ka proti 100 kg ni RSS 4 ni dam tongo Agartala o 22,100 মানে 1 কেজি ও 221 টাকা ক্লাইও ইনকে মিয়ানি বাই সেম সেম tongo tak jora bazar up down ungya ngi tongo limit tongo ইনকে RSS 5 ni ngai proti 100 kg o tongo Agartala ni dam 21,600 মানে 1 কেজি ও 216 টাকা ক্লাইও RSS 5 ni dam hingga sini local ni dam bo ekonya tongana mane oro 216 টাকা ক্লাইও ungke boni tei 10-15 টাকা niche khaike ungke 190-95 abo hairok ngana haikeba 200 jora tei manai mannai sini local ni good lot rok ungkha ke je lot phana kaham ku rong ke 200 rok manai mana nei ang khakhaibu ge nirokni local busur rok chalai tong nirok ani o video ni comments wo sui laijadi ge janja local tei price suibinai comment roladi ke ani comment ni bising tei janja local busur chalai tong khana jotano nugui mannai ke ani o comment ni bising tei nirok khana ro phalnai hingke sa idea khaiwi phalbai jadi 216 ongka ke 200 maya phana 195 97 obo hairok manai manai hinai ang khakhaiwu ke ang bohaina business rubber ni business o karangjak kring asakle exact date rate saimanya ang daily video no sai tongo ke nini rubber ni price ka asuk nangnai RSS 4 te RSS 5 ni dam nugui mankana ke जों बनि लगे लगे तिनि रांसाक नि दाम no बनाइलाय unai तिनि रांसाक नि दाम kha boribo 82,716 টাকা ক্লাইও ge 10 gram bo tongo 70,900 মানে ओमफ्राय रुपानि दाम ओंखा boribo 1295 te 10 gram bo tongo 1110 টাকা ge tini bagai asok nangnai friends song ke video no sajak tui tongkang ke like khai ready tei katal naiwi tongkang ke subscribe khai ready tei share khai di chini tei bo chakok bokok song nugui mana tei rubber ni price busuk chalai tong ke video no poila chimi paithak jora naitongmani bagui jotono hambai।